Kultuurkapitali ja arhitektuuri sihtkapitali peapreemia saab Arvo Pärdi keskus Laulasmaal. See on väga eriline hoone, mis sulandub ümbritsevasse loodusesse, nende männimetsade ja mustikavälude keskele ja samal ajal kuidagi sulandub selle loodusega väga ühte. Et seal sees käies tunned, et see on nagu tempel vaikusele ja samas väga hoolikalt valitud helidele. Ma arvan, et alguse sai sellest, et Arvo ja Noora Pärt olid siia metsa elama ja tõid ka oma arhiivi siia kaasa. Ja siis pärast seda tekkis neil huvi sellele arhiivile ka väärikas hoone saada. Aukartust äratas ka see, kuidas keskuse tellijad viisid ennast enne arhitektuuri konkursi korraldamist kurssi kaasaakse arhitektuuriga ja siis parimate pärlitega. Et see kombinatsioon sellisest uudisimust ja nõudlikusest ongi viinud hea tulemuseni, kus detailid on siis tervikuga, kas on see ümbritsev männimets või üldse muusikateema väga hästi kooskõlas. Arvo ja Noora Pärdi soov oli muidugi see, et see hoone oleks diskreetne, et ta sobiks hästi siia Laulasmaa maastikku ja samas omaks ka mingisugust sellist sisemist korrastatust või ilu. Et nii on iga tegelikult sõnastatud lähte ülesandes, et ei oleks mitte, ma mõtlesin kogu aeg selle peale, et see on niisugune veider määratus, et pärlaga mitte mammut, et võibolla sellega on kõik ära öeldud. Samas nad olid aruteludes kogu aeg kohal, nad olid juures, aga nad mitte kuidagi ei mõjutanud seda protsessi, nad usaldasid arhitekte täiesti 100%. Well, the building starts from, I would say, two different parallel points. On one hand is the landscape itself. We are in a landscape which is on the one hand so pregnant, so present. A landscape that I have to say we had not visited at the time we did the first sketches. So we had to imagine how these very large trees in the middle of the woods near the sea could be. Ma tõesti siiralt pean ütlema, et Hispaania arhitektid olid tegelikult nendega koostöö oli ühelt poolt olid väga nõudlikud, aga teiselt poolt nad olid hästi paindlikud ja kõik olid nagu orienteeritud tulemusele. Ma arvan, et see Arvo Pärdi isik aitas selle väga palju kaasa. Et kõik olid nagu häälestatus, et see on nagu hästi oluline. Üks koosolek algas nii, et tuli näidata Arvo Pärdi filmi ja pärast seda läks hästi kõik edasi. Arvo Pärdi keskuse puhul on väga keerukas ja nõudlik ruumiprogramm meisterlikult lahendatud ja välja kujunenud, et kokku on siis pandud avaliku funksiooniga raamatukogu ja arhiiv, kontserdisaal, kohviku nurk, aga ka sellised vaiksemad tööruumid keskusele töötajatele, lugemisruumid ja kogu hoone sellised sisemised augud nii-öelda või need sisehoovid, need loovad ka sellise katkestamatuse tunne, et sellise lõpmatuse tunde tekitab seal sees käies küll. We thought that the building should somehow blend into the landscape, and this is the beginning of it. It's also the reason it's a building with curves. It's a building that has not square angles that immediately give you a clue of the scale of a building. The curve does not allow you to understand where the building starts or finish. It never finishes, it never starts. The other thing is about the relation to the voids and silence in music of Arvo Pärt that we somehow represent with the patios, the courtyards that have a geometry, and this geometry is a combination of the same form. So between this courtyard system and the free form in the landscape, the building started to grow. Et kogu hoone baseerub sellisel pentagrammi ideel, et kõik need sisenurgad ja siseõued on tegelikult ja kogu hoone struktuur ka nurgad on siis allutatud sellisele pentagrammi ideele, et mis tuleb siis loodusest, lilleõitest ja kõigest sellisest asjadest, et mis siis ka tegelikult aitavad seda ruumistruktuuri organiseerida. Aga kui me võtame selle hoonekompleksi tervikuna, siis ta koosneb põhimõtteliselt kolmest osast, et on hoone ise,
siis on see kabel ja siis on torn. Et päris keeruline oli selle kabeli tegemine. Et algselt oli meil mõte, et see võib-olla tehakse kuskil valmis ja tuuakse siia, et mis oleks palju lihtsam olnud, aga arhitektide nõue oli, et kindlalt teha see kabel koha peal. Ja monoliitse betoon ehitisena ja noh, tegelikult see oli päris suur väljakutse ehitajale, see korrektselt ära teostada. Aga kabel sai väga ilus ja vahest on minult isegi küsitud, et kas see kabel oli siin varem olemas, et kogu maja nagu ehitatud ümber selle. Ja siis, mis on ka hästi oluline, mis annab nagu vertikaalse mõõtme sellele hoones kompleksile, on siis see torni osa, kus on siis avanevad koolid vaated igale poole, üle kogu poolsaare ja mis on ka võib-olla teeb selle keskuse kuidagi omanäoliseks või annab talle niisuguse ootamatu vertikaalse mõõtme. Nüüd me oleme jõudnud keskuse saali, mis on, ma arvan, selle kompleksiks niisugune üks või isegi võiks öelda, et süda. Ja kui me siin vaatame, siis me näeme siin ka päris niisuguseid omavaraseid ja huvitavaid lahendusi, mida noh, võib-olla mujal ei ole nii palju kasutatud. Esiteks juba see, et kogu see saal ise on kaetud puidust. Mis teeb selle saali hästi võluvaks omavaraseks on see, et tegelikult üks sein, mida te seal näete, on projekteeritud avatavana. Mõeldud on ta selleks, et seda laulas ilusat loodust siia saali avada rohkem ja inimesed, kes tulevad kontserdile, siis saavad vaadata ka välja, et see laulasmo loodus tuleks siia saali sisse. Läbi selle Aro Värdi muusika ja läbi selle arhitektuuri ju tutvustatakse Eesti kultuuri ja muusikat ju rohkemgi, et siin on kogu aeg pidevalt väga kõrgetasemelisi kontserte, kus on lisaks Aro Värdi muusikale ka teised heliloojad ja selles mõttes ma arvan, et on ta selline nagu jah, märkobjekt. Arvo Pärt ise on öelnud, et iga heli on kalliskivi, samamoodi nagu iga inimese hing on kalliskivi. Ma arvan, et sellest keskusest laulas maal on saanud arhitektuurimaailmas üks uus kalliskivi.